Aro tate challenging ki thakishe koile, etu area te takhan laga presence tu olop India army khan bi jani loishe. Aro security tu bishi tight hoishe, tai khan laga possible exit khan bi sob tu capture kuri kena rakhi loishe. Aro etu open jaga, etu train leak te olop par kuribole laga thaka jaga te advance party tu ulai jaishe. Aro etu time te aro Indian army khan para osor te bi ahi jaise, aro train para loi kena bi ta light banai kena tai khan ke unknowingly tai khan tate lukai na ase ena najane na bi tai khan laga osor te hundred of Indian army ahi kena capture kuri loise. To advance party ulai jaise, aro Major Jewisha laga group B company khan tu piche te thaki na tate lukai kena ulabo para laga jaga ekta bisara time te phasi jaise. Aro advance party logote connection tu nathaka hoi jaise. Etu rati tu moonlight bi bishi sapha thakise.